anyamadawa ndi ajazi kwa ajaji akulimbi omwazuza anthu kwambiri mulimbi uyu ali apa apezanso ndi mipeni yawo amaluza injayo ausekule fezio iyi mipeni akwenda nayobe anamba kuwa pata izi apeza nazo zida izi awa anyamadawa ndi magulu aja omwe amati abafuna kusokonezanso bwana IPM kuti asalumbire pachapaita gulu kena komwe kapopopedwa uyu nyamata wake omwe maziwa anonse ife ngati a DPP takugwezera uyu aulula anzace anthu omwe ankachokera kuti John amamenyata mulimbi amatera kumupha nyamata wache ndi amene inde sufuna kwa amene awa kupita utani polisi uyu amathyola benchi yanga awa mafailo ali ku polisi petukofuna polisi abile ntchito ndi amene wawa wapezeka ife zomenya iyayi apachawana kutani awa anali ngati mabwana omalamula anthu enawo kuti anivulise mayala a DPP kuti ndala amene ali pa mayalayo amanyasa pati anza kuti ndikagule mayala paine nalibe china chilichonse ndamana ndibwerekaso ndi mafulenda asanga omwe nimanyamwana wakuganyu pafumbipa wakuzuzani kwambiri tazuzika ulamula omwewo anko tazuzika ine mwana omwe antopwa ndipo chala ichi nafotera sina inuyo ndiponso mmodzi mwa iwo ndineyo nthawi imene timafuna kugula mafuta pa filling station ankandiloka nawuza kuti nthawi imasintha osaziwa kuti wali apa ali pafupi anangofikira pa steering pompo kuti mmenya nkhope yonseyi pana ndakanika kugula mafuta kunyamukapo inu che amene kuchokera no kuzoni amene anandiuza kuti azandilanga kwambiri ndipo anandiuza kuti kasongo pafumbi apo sizu amene mumene wetu tautuseni bwino bwino mipeni imene imapezeka ndiye MTF ino munapezeka nayo bwanja munapezeka nayo bwanja koma mpeni huu wa MTF ino mapezeka nayo bwanja kuzipani cha DPP ndine memba la ukonsese lero tapezeka pamalo pano pali nkhani imene tikumva zona kuti Bula akufotokoza kuti akufuna kubwera kudzadzoona ku DPP ndipo ndimowanga tifeyo tayitanizana kusese ndi district cholinga kuti ino tikambisane za kutsogolera amene Bula amene akubwera kudzadzoona ku DPP ngati ife a DPP sitikulola kuti Bula Kalimu abwere adzatijoine chifukwa chani Bula Kalimu moyo wawo kuchokera pachiyambi ndi akongresi kuchokera pamene akhala MCP kulamulira mbuyawo alipo asilikimiya akhala kuti zunza kwambiri panopa pa nsanje lalanje ndipo ndino pali Mai Helen Buluma akwadziwa bwinobwino kwambiri ana amenewa ndiye lero aona kuti DPP yapha nyama akufuna kuti akalowe nawo ku DPP kuti akadye nawo nyamayo ndiye ife tikukana kunena kuti nyama imeneyi asiri anthu amene adazunzika ndipo amene adazunzika kwambiri kumangidwa kutani ndi anthu a DPP pa ulamuliro wa kongresi ndiye ine ndikufotoza zimene zingati mukumva zimene ziakuluakulu kumtundako amene muli a DPP amene mazunzidwa kwambiri pa ulamuliro wa kongresi sitikufuna kuti no Elias Kalimu ndi mbale yake Bula Kalimu atijoine ife ku DPP iyayi ngati kuli dyera kumtundako akuluakulu isiyeni dyerayo ife musatizunzise iyayi tazunzika kale pa 6 years imene yadutsayi panopa tili osangala kwambiri kuti DPP yawina mboma ngati bamgwawo akupereka ndalama kwa inu kuti no anawo abwera adzajoine ku DPP ifeyo mukutiphera ufulu wathu kuno ku nsanje lalanje chifukwa Mai Ganda akhala pa 6 years agwira yekha chikwawa ni nsanje yonse ino komanso magwedwe a Mai Ganda kudali kulowa ndalama bwana Eunice amapereka ndalama amapasa atsogoleri amene ali ena ndi ena amene ali ndi mabizinesi yawo kuno ku nsanje umboni ulipo ndipo ndino Mai Ganda ni mwayi mulungu alola kukhala wamoyo akadamwalira iwo ni mwana wawo limodzi
atiwonongera maambulasi awiri amene akhala kutithandiza pa 6 years imene adutsayi. Ulamuliro munthu pofuna kutenga ulamuliro samapanga zinthu za nkhanza ngati zimenezi pamene chidziwikeni kuti mangwana ndidzafuna anthu amenewa sizoona iyayi. Ndiye ife tikudandaulira inuyo akuluakulu kumtunda kuli ana Malomba, amwanamveka, anchacha, tithandizeni mavuto amene tikudandaulawa. Ngati sizimveka ife tilolera kuti tipemphe appointment tikaonane ndi a president. Koma ife tisanambe kuonana ndi a president tikhanga titakupherani ufulu wanu atsogoleri. Mwina make tikhanga tikukukurani mtima koma tikufuna zoona kuti muitendesere chilungamo mpaka na nkhani yathu imene tili ku court tiyimve kuti yathera pati. Ndiyeno ineyo ngati mungandifunse mawu anga ndi amene ndingathe kufotokozapo. Please chonde atsogoleri athu kumtunda musatigulisire udindo athu ndi makaladiwa moyo wawo ife tikuwadziwa bwinobwino ndife pano zikomo kwambiri.